Клементи Џьынџьали Нугзар Агрбеи иҩызцәан, иара ижәлар гәыблыла дырзыҟан. Акомсомолтә партиа далан 1985 шықәса инаркны 1991 шықәсанӡа, ахԥатәи маӡаныҟәгаҩс дыҟан. Клементи Џьынџьал напхгара азиуан Тҟәарчалтәи ашахта аусбарҭа апрофсоиуз. Усҟантәи аамҭазы ашахтиорцәа ирызцәырҵуаз ауадаҩрақәа рыӡбара зылшоз иара иакәын, иҳәоит Нугзар Агрба. Усҟан асовет мчы ӷәӷәан, уқәԥаргьы уҭаркыр ҟалон. Климент акы дацәшәаӡомызт. Зегь раԥхьа дгылан. Абри аҟнытә иахьа ҳгәы далоуп дахьцо. Иҟаҳҵари, уааит, ҭлаҟоуп, иԥылап. Иԥсаҭа лашахааит. Ахаангьы дыццакӡомызт, дазхәыцуан иҟаиҵаша. Абри абыс ихы мҩаԥигон, егьырҭ ҳара ҳаидгыламзи, ҳаргьы ак ҳмыхьырц азыҳәан ҳхьчон. Хәыҷык дҳаиҳабын, ҩышықәса рыла дҳаиҳабын, аха даара дҟәыӷан. Уи захаҵоу шьҭа сыздырам. Аамҭа аҭахуп диирц азыҳәан. Ама исҳәарц исҭаху, иара Владислав дидгылан иӷәӷәаны длахьан. Владислав даараӡа пату иқәиҵон. Абысҟан миротворческая акциа ҳәа иҟан, ауаа алыргон Тҟәарчалынтәи. Иара амҩа идыруан, Бедиатәы акәын ишцоз, иара Бедиатәын. Иара аԥхьа дгылан дцеит, ауаа алигеит абысҟан. Убысҟан хәыҷык ҳгәы каҳан иҟан, ус ҳаиҳәа, шәымшәан, ари абус иаҭахуп, аха ҳара аиааира ҳгәаҭо ҳаиҳәон. Иара ԥсабаратә уаҩын, аҟәыӷара дуӡӡа иман. Уи имаз аҟәыӷара аилҟьареи, усҟангьы имаҷын, аха иахьа зынӡаск ҳахьынаԥшы-ааԥшуа, сахьынаԥшы-ааԥшуа уаҩ дызбаӡом, уи ицназго иеиԥш иҟоу. Аҵара змаз раасҭагьы аԥсҭазаара иахьа иҟоу аԥсҭазаара, иара иаамҭаз иҟаз аԥсҭазаара, иара еилыршәшәаны ишеиликаауаз, еилызкаауаз ауаҩы дмаҷын. Ҳаргьы иара ҳахьызхәыцуаз даараӡа ирацәан. Избанзар, аԥсҭазаара ауаҩы иԥсихологиа, иҩныҵҟатә дунеи шышьақәгылоу, иамоу акәамаҵамақәа, иамоу ашәарҭарақәа, иара ишибоз ҳара иаабаӡомызт. Иара дҳацхраауан, иахьҳаиҳәоз рацәан, иахьҳаҵеиҳәоз рацәан. 1991 шықәса рзы Клементи Џьынџьал Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет 12-тәи ааԥхьара адепутатс далхын. Убри нахыс ижәлар рымаҵ аура иҽазикит. Усҟантәи аамҭазы аус ицызуаз Олег Нестор-иԥа Дамианиа иҳәоит иара дышуаҩ ҟәыӷаз. Азакәан апроектқәа аус анадырулоз агхақәа зегьы ибарҭан. Ус еиԥш иҟаз ауаа даара рхыԥхьаӡара маҷуп иахьагьы. Зыжәлар рԥеиԥш иазхьаауаз, еснагь урҭ ринтересқәа ирышьҭаз аӡә иакәны даанхоит ҳгәалашәараҿы, иҳәоит Олег Дамениа. Аӡәы убыс игәы иаанагар ҟалоит, ари азакәан инапы акалам аашьҭыхны азакәан иҩӡомызт ҳәа. Аха азакәан иакәым ануҵар амиҭәыз ибон. Убри аҟынтә иара иҟазаара абри азакәан ахьрыдыркылоз, иахьахцәажәоз, иахьырӡбоз азакәан иара иалархәра даараӡа ҵак ду аман. Аԥсҭазаара аҟынтәи дааит иара. Ҳара уажә сара хаҭала сыбгозар, сара иахьа исымоу ахшыҩтә гәамч зегьы ашәҟәы аҟынтәи иаазгаз ауп. Иара аԥсҭазаара аҟынтәи иааигон. Убри аҟынтәи иареи ҳареи ҳаҩныҵҟа аилибакаара дуӡӡа ҳабжьан. Агәыблыра дуӡӡа ҳабжьан. Уи иҟамкәа елита ҟалашьа амаӡам. Клементи Џьынџьал аҳәынҭқарра ашьақәыргылараҿы иҟаиҵаз илагалазы ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара, иара убасгьы Аԥсны Жәлар Реизара аҳаҭыртә бӷьыц. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.